ar gyrion Caerdydd. Heddi, mae'n anodd credu ei fod wedi bod yn bentref diwydiannol am ganrifoedd hyd at ddechrau'r ugeinfed ganrif. Ddydd Gwener yma, bydd y trigolion yn cyfnodi 150 o flynyddoedd ers trychineb glofa'r Llan, lle collwyd 16 o ddynion ei bywydau. Yr unig trychineb hyd y gwni mwyngloddio o fewn ffiniau cyfredol Caerdydd. Bydd y cynghorydd Rhys Livesey yn darllen enwau'r 16, a bydd ei temau gan ysgol Gwaelod-y-garth. Hyn yn addas iawn, hynny bydd 4 plentyn farw yn y drychineb yr ifanca yn 12 mlwydd oed. Mae'n bwysig hefyd cofio'r teuluoedd, a gafodd ei taflu mas o'i cartrefi, hynny bod nhw'n methu talu'r rhent bellach wedi colli ei gwir a'i meibion. Fe wnaeth y drychineb arwain at newid yn y gyfraith, a fi'n siŵr bod hwnni wedi sicrhau arbed canodd os at filoedd o fywydau. Mae'n bosib bydd y cyfan wedi mynd yn angof erbyn hyn, oni bai am waith diwyd Norma Proctor a gwirfoddolwyr brwdfrydig eraill, a sicrhawodd bod yna gofeb parhaol yn nodi y lofa a'r drychineb, a hynny'n cael ei ddadarchuddio gan Roger Morgan nôl yn 2012. Terfynaf gyda geiriau'r gofeb. Geiriau sydd yn berthnasol nid yn unig i gofio'r Llan, ond i gofio pawb sy'n cael ei exploitio hyd heddi ledled y byd. Ant a ni o'r cryd a'n gweithio hyd angau. They take us from our cradles and they work us to death. Diolch yn fawr.